Selamat datang di YouTube Bang Pres. Kali ini saya akan memperlihatkan cara untuk menambah kapasitas RAM pada laptop menggunakan RAM eksternal. Pertama-tama kalian membutuhkan software yaitu CPU-Z, jadi pastikan kalian sudah mendownload. Kemudian jika CPU-Z sudah terbuka, kalian bisa membuka panel memori. Ya, panel memori ini kalian bisa melihat tipe dari RAM internal yang sudah ada pada laptop dan juga bisa melihat uncore frekuensi yang ada pada RAM internal. Kemudian pada panel SPD kalian bisa melihat memory slot selection yang berguna jika kalian ingin memastikan apakah laptop kalian support untuk ditambah dengan memori eksternal. Kemudian sebagai saran saja, jika kalian ingin menambah RAM eksternal, pastikan menggunakan merek yang sama dengan RAM internal. Kemudian pastikan juga menggunakan voltase yang sama, yaitu 1,20 volt. Kemudian pada panel memori pastikan juga menggunakan uncore frekuensi yang sama, yaitu 2700 hingga 3100. Kemudian kita bisa langsung mempraktekkan cara merubah atau menambah kapasitas RAM pada laptop. Pertama-tama pastikan laptop sudah dalam keadaan mati. Indikator laptop tidak menyala berarti laptop sudah mati. Kemudian buka semua baut yang ada pada belakang atau cover belakang dari laptop. Jika baut yang ada pada laptop sudah terlepas semua, maka bisa dimulai dengan membuka tutup covernya. Bisa dimulai dari bagian bawah, dari sebelah samping. Kita buka, lalu kita buka secara memutar saja. Jika sudah terlepas semua, maka kita bisa cari soket dari RAM yang belum terpasang oleh RAM. Pada laptop Acer ini soket RAM-nya terdapat di sebelah sini. Mungkin bisa dibersihkan terlebih dahulu sebelum dipasang. Baik, kali ini saya menggunakan RAM Samsung 4 GB 1x8.
yang Samsung. Kemudian cara untuk memasangnya sangatlah mudah. Di bagian RAM terdapat pemisah, ini tidak berada presisi di tengah, jadi bisa kita gunakan sebagai patokan untuk memasang kepada motherboard yang ada di laptop. Pertama kita masukkan langsung ke soketnya dulu. Jika sudah, tinggal ditekan ke bawah. Udah. Pastikan RAM terkunci dengan baik dan tidak akan lepas. Apabila sudah terpasang, bisa ditutup kembali covernya. Just kan desa. Spinach. Pastikan cover tertutup semua, tidak ada yang lepas. Lalu pasang kembali semua baut ke bagian cover belakang laptop. Pastikan memasang baut dengan rapat agar cover tidak lepas. Siap. Sudah, laptop bisa coba nyalakan. Dan akan booting. Jika Anda memasang dengan benar dan RAM-nya tidak ada masalah, maka akan booting dengan benar.